Ydych chi ein tanysgrifwyr? Cyfle i ennill Anrheg Arbennig. Croeso nôl Sian Cewcoch. Diolch am yr holl edrychiadau a tanysgrifwyr. Pan wnaethon ni ddechrau, oeddwn ni byth yn meddwl sa'n ni mor boblogaidd o hyn. Gynnon ni dros 8 mwy edrychiadau a bron i 60 o tanysgrifwyr erbyn hyn. Sori da ni heb roed yn fyny ar y sianel ers hyn, ond da ni wedi bod yn ofnadwy o brysur efo gwaith ysgol a profion. I ddysori, rydym yr Anrheg am ddim i un o'n chi. Os ydych wedi gweld y fideo yma, Wow! rydych yn gwybod beth yw'r anrheg yn barod, un o'r rhain. A yw'n cafod. Yn beth sy'n rhaid i chi wneud er mwyn cael cyfle i ennill un o'r ein. A yw'n cafod ydy tanysgrifio y sianel. Byddwn yn dewis yr enillydd allan o het mis nesaf. Diolch am wylio. Os gennych chi yn y synadau am beth i ni ffilmio nesaf, Dim byd afech, please. ysgrifennwch yn y sylwadau isod a tanysgrifiwch. Hwyl am fod.